Vai, Kinder è sorpresa ragazzi, siete pronti? Guarda non si vede una minchia Rolo di tamburi Ooooooooooooleee Guardate quanta merda Non c'è da un cazzo Dai, dici un po' che ti sta qua dentro Che è sta panna qua? Vorrei sottolineare che ce la mangiamo solamente io e il mic Vai Guardate che sta qua qua la merda e la merda Ah, piccolo cornetto Questa che sbobba è, lo sai che sbobba è? Questa è quanta sbobba di Criscieto Nano Addio cane E' ancora liquida Questa me ne ammette, mi so cagato prima, vedi Guarda quando puido il culo, non è che uso la carta, uso il dito, hai? Non c'è bastano un rotolo di scotex per questo coso Eh Ma io non c'è Porco Dio Ma vado Sì che fa, questo è mio No, eh, non è uguale No, voglio questo Porco Dio Dai, troppo Ti devi fare tre, quattro pasticchie dei modi un po' non di arreare dopo Che schifo Che, che... Porco Dici Guarda i porci Guarda i porci Guarda i porci Guarda i porci, porco Dio Ma io ho detto, io e lui abbiamo potuto Porco Dio Oh, li maiali Oh, perta, perta, guarda, guarda Che schifo, che è? Porco Dio ho i cani Oh, po' li maiali Porco Dio, vado a far quella da merda Deveva... Ok, eccola Oh, i mani Di i mani Ah, è inizio Ah, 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 ah Che è? Ti erano scortate Eh, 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 eh Questo quale effetto perchè lui è andato a cagare Ma ti devi cagare un'altra volta, però Ma sono Per che tu è staccato tutto lo spermaseco De una cagata... De una cagata... De una cagata al fischio Per che ti vado a staccato... Staccato lo sforro... ...dietrichi, di triche... Sto fuori che è? Parco dio la sbobba delle orne marini sta carichio che è? Parco dio Oh ma si vede meglio perchè ha alzato la capoccia E' piccolo sto per me E' partita E poi? Dai Vedeciate in cazzo era tutto luglio Morta Che taglio? Nel cazzo era io Non mica angelo se mangia sta cosa Non mica angelo quando... Allora quando finio di mangia sta cosa Mi bagno Fa una mega chagata Porco dio Faga pure l'intestino E ride Faga un po' Mentre caga Ma parco dio l'alfo dei signori degli animali Si è gol Sbifoli Faccia schifo Parco dio Che è? Che schifo parco dio No che schifo Ce sa la sbobba delle cinghiale La sbobba delle cinghiale La sbobba delle cinghiale La sbobba delle cinghiale Si sta sbobbando Ma vai è caduto Lo sperma secco delle cinghiale Sbobbata delle cinghiale Pocco dio Magna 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 Te magna Dio Oh Ma vuoi sporcare C'è la bambina che sta piangere Che è stata piastima troppo Oh Non piastimava C'è la bambina La devo cinghiale Devo cinghiale Non dire così Porco dio Guarda qua C'è non ci riesco a credere C'è a me l'ho tritato C'è a me l'ho tritato E' tre simili Al baglio dello giro Voglio stare sbacca tutto sto coso Aspetta Non è colpa mia Da vista questa visuale Vediamo gli u porco Porco dio Guarda qua Se sta sbattando la mano Porco dio Cazzo lo sto fa Mi sembra babbo natale Porco dio E' più bianco di babbo natale Porco dio Oh nemmeno su quark Nemmeno su quark Guarda questo bello Mi raccomando Ficcaci pure i capelli dentro la nutella Oh bello Dovete un po' più di merda Ripassiamo al reporter Porto ufficiale Vediamo Mike mentre ride E' fatto E' panna fatta Guardate il Gioacchino eh Guardate il Gioacchino Guardate il Gioacchino che si è messo Ma Gioacchino che si è messo Ma Gioacchino che si è messo Hai detto il Gioacchino che? E' bravo Ovviamente E' male che piove Gli raccolti stanno andando male Tu pensa che è bravo questo Perchè stanno andando male perchè piove Eh Si è rotto la gamba Perchè stanno andando puli Nelle stalle I pechini che dei cavallini Ma bravo Gioacchino sta fuori Gioacchino vive da strella Lo fa un coperno Lo fa un coperno Lo fa Gioacchino Lo fa Gioacchino Mello bianca A forza te smanica il bagno Il tuo gatto Sembra che ti sei sborrata Ora sappiamo con certezza Che all'all driver Oltre che a lasciare delle sgommate nel cesso Le hai lasciate pure sulla mano Sul cesso però Le hai lasciate del merda E' buona Sulle dite se le hai lasciate d'altra roba E' buona E' buona E' buona A regolare Vuotare Ci sta pure La classe dei retorni Questo è il vostro Vedete Facciamo pubblicità proprio gratis Ci vedete anche di grazia Oggi Dolce notte Consigna a domicilio Qualcun altro la frase è simpaticissima Guardate Fa freddo Se stanno a giocare le palle Chiama me e ordina Lei ci sei waka waka Un po' eh Gioacchino Qualcunio non leggo più So io quello che fa waka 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 Per tutti Ma da questo Porco Dio Però Quello che fa waka waka Per tutti è lui Vai volare Io sono il DJ Sono tutto quando parla al telefono La A me fa il disco papà Mi fa una pimpana Non dare C'è il telefono che volessi in giro E' un numero Invece che volessi in giro Questa l'ho lasciato Mentre pensava a Chirara Mentre pensava a Chirara Mentre pensava a Chirara Ecco il risultato Mamma al culo va Mi sembri il cosa Mi sembri Porco Dio il DJ dei Linkin Park Va Ehm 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 Non sei bravo eh Vuoi giocare a 40 anni che fai? Sì, vorrei sottolineare Perché? Che è quasi mezzanotte Mi devo svegliare tra 5 Porco Dio Non è che... Sì, è molto bello Sì, è molto bello Vedi che cazzate che ti sto Sì, è molto bello Non è che se ti andiamo a 6 e mezza poi Non fai niente